Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Контролон уадзӕн пункт Олаг Ларсы рады лӕууынц 3500-ӕй бӕрц рог хӕдтулгӕйы. Ноджы ма 800 та рады лӕууынц сыхаг республикӕтимӕ арӕнтӕм хӕстӕг. Уавӕрыл бацархайыны уынаффӕ Сергей Меняйло радта хицауады ӕмбырды. Нӕ республикӕйы ис дыууын 3000 адӕймагӕй фылдӕр хӕцӕнгарз кӕмӕн ис, ахӕм адӕм. Хӕцӕнгарз кӕмӕ ис, уыцы адӕмы та радон хатт сбӕрӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Бӕлвырд кӕнынц хӕцӕнгарзӕн сӕрмагонд документтӕ. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ республикӕйы сабитӕн сарӕзтой зындгонд нывгӕнджытӕ. Сӕ сӕргъы Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Абысалты Юрий аивадон мадзалы тыххӕй нӕ равдысты. Ӕнӕххӕст мобилизаци сидтонты ӕххӕстдзинад Гуырдзыстонимӕ арӕны хӕдтулгӕты уавӕр. Ацы фарстатыл ныхас цыд радон аппаратон ӕмбырды, амыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Дзырдтой ма эпидемиологон уавӕрыл, стӕй скъолатӕ ӕмӕ стадион «Спартак»-ы арӕзтадыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бӕстӕйы президент ӕнӕххӕст мобилизацийы фӕдыл цы уынаффӕ рахаста, уый нӕ республикӕйы цӕуы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Районты сӕргълӕуджытӕн военкоматтимӕ иумӕ Сергей Меняйло бабар кодта бӕрнонӕй кусын. Сидтонты хыгъд хъуамӕ ӕнӕмӕнг дзуапп дӕтта Владимир Путины уынаффӕ ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрады домӕнтӕн. Ныртӕккӕ арӕзт цӕуынц дыууӕ батальоны. Уый у 429-ӕм полк, уыимӕ баххӕст кӕндзысты нудӕсӕм дивизийы дӕлхайад. Сергей Меняйло бабар кодта сидтонты сифтонг кӕнын ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕй. Все, кто получил повестки, но не подлежит по той или иной причине частичной мобилизации в соответствии с указом президента, призваны быть не должны. А если получили повестки и не отвечают требованиям под частичную мобилизацию в соответствии с указом президента, должны вернуться домой. Транскам ӕмӕ Арвыкомы фӕндаг сты гом. Фӕстаг цалдӕр боны зынгӕ фӕфылдӕр арӕны сӕрты ахизын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц. Ныртӕккӕ сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 3500-ӕм ӕввахс рог хӕдтулгӕйы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты сидтон кары чи у, ахӕм цӕрджытӕ. Регионы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ногиры районы рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кодтой хӕдтулгӕтӕ ӕруромӕн кӕм ис, ахӕм сӕрмагонд бынат. Люди оставляют машины или транзитными машинами, да, их довозят как пассажиров, и они идут пешком. Поэтому посмотрите, комитет по транспорту, может быть, предложить кому-то из перевозчиков, начиная с въезда в республику, чтобы люди там велосипеды не покупали, такси не брали или еще что-то. Организовать маршрут и на автобусах желающих запретить мы не можем. На автобусах перевозить для того, чтобы столпотворения машин не было. Ӕмбырды ма дзырдтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ивгъуыд къуыри коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц 11 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты фӕкъаддӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй ахсджиаг у санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Ныхас ма цыд инфраструктурон бюджетон кредиттӕ, стадион «Спартак»-ы рацарӕзт, Мӕздӕджы Уӕлахизы парк, уыимӕ скъолаты цалцӕг, сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕн хӕдзӕрттӕ раттын ӕмӕ паддзахадон проектты ӕххӕсткӕнынадыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георги, Такоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ижевскы ӕстайстӕм скъолайы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый фӕстӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕдасдзинадмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Ӕппӕт ведомствотӕ дӕр хъуамӕ кӕной ӕнгом ӕмгуыстад. Сергей Меняйло тӕфӕрфӕсы ныхӕстӕ загъта Ижевскы скъолайы чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Удмуртиимӕ иумӕ хъыг кӕны Ирыстон дӕр. Ӕвирхъау фыдракӕнды амӕттаг фесты сывӕллӕттӕ нӕ фидӕн, уымӕй зынаргъдӕр ницы и. Махӕн ацы рыст ӕнӕзонгӕ нӕу, рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ ахӕм хъӕдгӕмттӕ не гас кӕнынц, загъта Сергей Меняйло. Республикӕйы парламенты ӕвдӕм ӕмбырды депутаттӕ фыццаг вице-спикерӕй равзӕрстой Тхостаты Мураты. Раздӕр уыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг. Йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыд 69 депутаты. Тхостаты Муратӕй уӕлдай президиуммӕ хаст ӕрцыдысты Ортабайты Тимур, Иугонд Уӕрӕсейы номӕй, Гутнаты Аслӕнбег, Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийӕ, Фадзайты Арсен та Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрылӕй. Ӕмбырды ма парламенты аст комитетӕй ӕхсӕзы хыгъд сфидар кодтой закъонӕвӕрд, закъонад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады комитеты сӕргъы ныллӕууыд Черчесты Алан. Джиоты Георги та сси национ ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты сӕрдар. Реуазты Ларисӕйы ногӕй равзӕрстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ветерантӕ ӕмӕ социалон политикӕйы хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдарӕй. Ахуырад, культурӕ ӕмӕ информацион политикӕйы комитеты сӕрдары бынаты баззад Елена Князева. Кичиты Мурат ныр у промышленность, транспорт ӕмӕ амалхъомады комитеты сӕрдар. Остъаты Георги та ныллӕууыд цӕрӕнуатон, коммуналон хӕдзарад ӕмӕ арӕзтадон политикӕйы комитеты сӕргъы. Кусджытӕ администрацияимӕ, министерствотимӕ, тӕфты мадзӕлттӕ, уыдон чи дӕтты, уыдонимӕ цӕмӕй уой качественно. Ну, алы министерствоимӕ дӕр архайджытӕм цӕмӕй бакусӕм. Ӕнӕххӕст мобилизацийы фӕдыл фарстатӕн дзуапп дӕттыны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны кусы колл-центр. Адӕмӕн сӕ бон бадзурын у сӕрмагонд номыр 122-мӕ. Уым ныр фӕзынд уӕлӕмхасӕн лӕггад бӕлвырд информаци ӕнӕххӕст мобилизацийы тыххӕй базонын. Цӕгат Ирыстоны колл-центр ацы фарстайыл кусын райдыдта дыууын ӕртыккӕгӕм сентябрӕй. Уӕдӕй нырмӕ номыр 122-мӕ бадзырдтой 400 хатты. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ бӕстӕйы хицауад хъахъхъӕнынады министрадимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой адӕммӕ арӕхдӕр чи сӕвзӕры, ахӕм 100 фарстайы. Дзуӕппытӕ сын ссарӕн ис портал Объясняем стъӕлф РФ-ы. Уӕрӕсейы вице-премьер Дмитрий Чернышенко куыд загъта, афтӕмӕй ацы куыст ӕххӕстгонд цӕуы бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр. Адӕмон фронты уӕнгтӕ та бӕрӕг кӕнынц колл-центры куыст. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы бастдзинады информацион технологитӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕм цӕстдарды службӕ, мидхъуыддӕгты министрадимӕ иумӕ бӕрӕг кӕнынц социалон хызӕгты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты цӕмӕй мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ ма парахат кӕной. Республикӕйы экономикон райрӕзты министрады конкурсон къамис ӕркаст фӕсивӕдон ӕмӕ социалон амалхъомады грантты 37 курдиатмӕ. Ӕххуыс ӕппын фылдӕр бӕрц 500 000 сомы къамисы экспертты хсӕн экономикон райрӕзты министрады, базарадон-промышленнон палатӕйы, амалхъомады центры, ӕнӕкоммерцион организациты, бизнесы хсӕнадты минӕвӕрттӕ, стӕй амалхъом адӕймӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур. Важно нам, чтобы бизнес имел какую-то историю. Если бизнес работает, например, там больше года, больше двух лет, это дополнительные баллы. Важно нам, насколько хорошо инициатор проекта владеет информацией, то есть мы поэтому могли судить о том, ну, насколько человек понимает, насколько он ориентируется в той сфере бизнеса, в которой он этот проект нам расписал. И, исходя из этого, ставились оценки, и, исходя из этого, потом будет вестись контроль над тем, как эти проекты воплощаются в жизнь. Хъолайы цъити куы рцыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ фӕндаг Джызӕл Хъӕрмӕдон Дӕргъӕвс Дзуарыхъӕу цалцӕггонд нӕ уыд. 11 километры дӕргъӕн уаццаг Джызӕл Хъӕрмӕдон мартъи райдыдтой цалцӕг кӕнын ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты фӕлгӕты. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй рацараздзысты, цы ӕртӕ хиды дзы ис, уыдонӕй иу Джызӕлдоны сӕрты, дыууӕ та Гӕналдоны. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дзы уыдзӕн 21, уыдонӕй уал сӕвӕрдтой 17. Комы дурызгъӕлдӕй тӕссаг кӕм у, уым ныффидар кодтой ӕфцӕджытӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух йӕ цӕст дары сӕрмагонд лабораторийы цыппӕрӕм къӕпхӕны объект фӕуынвӕнд кӕнынц декабрьмӕ. На мостовом переходе через Гизельдон выполнены все опоры. Выполнено устройство насадок первой и третьей опоры, ригель второй опоры. На втором мостовом переходе завершились работы по устройству железобетонных 18-метровых балок пролетных строений. На третьем мостовом переходе Завершились работы по устройству гидроизоляции проезжей части. Адӕмон фронты активисттӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕрон цы заууат хӕдзар ис, уый уавӕр. Президентон змӕлды регионалон штабмӕ хъаст ӕрбацыд горӕты цӕрджытӕй. Бӕстыхай ис спортивон фӕз ӕмӕ улӕфӕн бынаты цур. Йӕ къултӕ сты ӕрдӕгхӕлд ӕмӕ скъуыдтытӕ. Активисттӕ фӕсиддзысты ӕппӕт дзуапдӕттӕг ведомствотӕм дӕр. Цӕрджытӕ нӕм ӕрбадзырдтой, мӕнӕ ам сывӕллӕттимӕ чи фӕтезгъо кӕны, уыдонмӕ загътой, мӕнӕ дзы хӕлӕтдзаг хӕдзар ис, уый адӕмӕн тӕссаг у, уый тыххӕй ма йӕ къултӕ аскъуыдысты ӕмӕ йӕ бон уым ӕркӕла. Ныртӕккӕ кӕй уый нӕма зонӕм, фӕлӕ горӕты администрацимӕ бадзурдзыстӕм, стӕй ма МЧС-мӕ, цӕмӕй йӕ базоной, кӕй у, цы у, ӕмӕ йӕ тагъд рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы райхалын, уый тыххӕй мӕ гӕсгӕ саразӕн нал и, хъӕуы скӕнын афтӕ, цӕмӕй цӕрджытӕн тӕссаг ма уа. Цӕгат Ирыстоны цӕуы ӕхсӕнхӕцӕнгарзы хицӕутты басгӕрст, уӕлдай цӕстдард цы уавӕры ӕвӕрд ис, уымӕ. Ӕрӕджы йӕ тыхы бацыд хӕцӕнгарзы тыххӕй ног закъон. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы 33 000 цӕрӕджы. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Вы у нас владелец оружия, вот сейчас хотим проверить у вас, как вы храните свое оружие. Закъонмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнхӕцӕнгарз кӕмӕ ис, уыдонмӕ ӕркӕсынц фондз аз иу хатт. Цы домӕнтӕ ис, уыдон хъӕуы ӕххӕст кӕнын ӕнӕ аиппытӕй. Хӕцӕнгарз ӕмӕ патронтӕ хъуамӕ уой сӕрмагонд сейфы. Уӕдӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр хъуамӕ къухты уой. Лӕгъзхӕтӕл хӕцӕнгарз сайгӕ десяти хицаумӕ фӕткхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг. Мидхъуыддӕгты кусджытимӕ иумӕ бӕрӕг кӕнӕм адӕм, хӕцӕнгарз кӕмӕн ис. Мӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг ӕркӕсӕм, сӕ хӕцӕнгарз куыд дарынц, хъуамӕ сын сейф уа, сӕ гӕххӕттӕм ӕркӕсӕм, цӕмӕй сӕ срок ма фӕуа уыцы гӕххӕттӕн. Тлаттаты Тамерлан 18 азы службӕ кӕны Уӕрӕсейы гвардийы управленийы лицензион бардӕттӕг куысты центры. Раздӕр-иу архайдта юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыцы цӕрджыты басгӕрсты. Ныр цыппар мӕй дӕргъы архайы граждайнаг басгӕрстыты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕцӕнгарз дарыны фӕтк аивта, йӕ тыхы бацыд ног закъон. Раст чи нӕ нӕ дары йӕ хӕцӕнгарз, уыдоныл штраф кӕнӕм, ну, административный протоколтӕ сыл фӕкӕнӕм ӕмӕ сӕ фештраф кӕнӕм ӕмӕ сӕ хӕцӕнгарз байсӕм. Ӕдыппӕтӕй нӕ республикӕйы ис 33 000 адӕймагӕй фылдӕр хӕцӕнгарз кӕмӕн ис, ахӕм адӕм. Планмӕ гӕсгӕ куыст Уӕрӕсейы гварди ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрад кӕнынц иумӕйагӕй. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы бабӕрӕг кодтой 10 000 цӕрӕгӕй фылдӕры. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ныр ӕртыккӕгӕм хатт райдыдта хӕрзаудӕн акци «Операция Улыбка». Ӕфсӕрты стджытӕ ӕмӕ комы патологитӕ кӕмӕ ис, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны тыххӕй республикӕмӕ ссыдысты нӕ бӕстӕйы ӕмӕ Белоруссийы фӕлтӕрдджын дохтыртӕ. Фондз боны дӕргъы бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад ӕмӕ цы уавӕры сты, уый. Кӕндзысты сын операцитӕ. Акцийы архайынц бархионтӕ-медиктӕ дӕр. Что касаемо врожденных расщелин верхней губы и неба, это наиболее частый порок развития, который встречается. Состав команды у нас очень сильный, поэтому я думаю, все пройдет очень гладко, и в эти сроки мы уложимся с таким количеством детей. Детки, они маленькие, оперируются с 3 месяцев. Верхние планки хирургического лечения у них нету, потому что мы смотрим, как растет ребенок, как развивается, какие-то вторичные деформации после хирургии возникают, чтобы понимать участие в более старшем возрасте хирурга именно. Основной принцип работы командный, то есть есть слаженная группа высококвалифицированных хирургов, анестезиологов, медсестер разного профиля, есть логопед, есть психолог, педиатры, клинический координатор. Местный специалист выступает в роли принимающей стороны, да, то есть оперирует приезжая команда хирургов, но происходит определенный обмен опытом. Художники детям гор, зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты бӕстӕйы хуссар хайы хуыздӕр нывгӕнджытӕ ӕрцыдысты Ӕрӕфы районмӕ. Скъоладзаутӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, радзырдтой нывкӕнынады сусӕгдзинӕдтӕ, нӕ бавгъау кодтой сӕ фӕлтӕрддзинад. Ахӕм мадзал саразыны хъуыды разынд нывгӕнӕг Абысалты Юримӕ. Фӕззыгон ӕрдзы рӕсугъддзинад сывӕллӕтты сфӕлдыстады федтой ме мкусджытӕ дӕр. Алыхуызон ахорӕнтӕ сабиты мидбылхудт ӕмӕ дӕсны нывгӕнджытӕ. Проект «Художники детям гор» у нырыккон историйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕм ӕрбамбырд сты бӕстӕйы хуссарварсы хуыздӕр нывгӕнджытӕ. Фӕсивӕд сӕ фӕрцы зонгӕ кӕнынц аивады сусӕгдзинӕдтимӕ. Идея изначально моя, как бы я часто езжу в горы, и мне как бы хотелось что-то для детей сделать. И первый проект был в Стурдигоре, в селении Одала. Там красивая школа была, в красивом месте, на такой поляне. И идея сама рождалась там. И вот мы там провели. Там было три ученика, я пригласил где-то 12 человек, 12 художников. То есть они не поленились, они даже пошли навстречу, и за трех учеников они приехали сюда далеко. Уӕвгӕ ам бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ ис дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сты нывкӕнынад, пленэр ӕмӕ дизайнӕй. Ӕрмдӕснытӕй иу Елена Серова ӕрцыд Стъараполӕй, сабитимӕ кусы рагӕй. Ирыстоны фӕсивӕдӕн йӕ фӕлтӕрддзинад зӕрдиагӕй фӕхай кодта. В этом проекте я работаю впервые, участвую впервые. Проект замечательный. То, что вносится в массы искусства, то, что дети, дети видят, как художники, это взаимодействие, симбиоз между детьми и профессионалами-художниками, я считаю, что это очень хороший проект. И у него большое будущее. Дӕсныты куыстмӕ сабитӕ лӕмбынӕгӕй кастысты, алчидӕр архайы хисӕрмагонд техникӕйӕ пайдагӕнгӕйӕ, ныв кодтой хӕхтӕ ӕмӕ фӕззыгон фӕлгонцтӕ. Я очень рада, что сюда попала, мне удалось сюда приехать. Мы сегодня смотрели мастер-классы, смотрели, как художники работают. Они рассказывали нам, как правильно работать, как правильно рисовать. Мы рисовали на природе, и этому я тоже очень рада. Нывгӕнджыты къорд ма сарӕзта бынат ивгӕ равдысты, рацыдысты Махческмӕ ӕмӕ афтид къухӕй нӕ. Кто приехал со Ставрополя, они привезли, значит, живопись и пейзажи со своего региона. Это интересно будет тоже познакомиться детям. Вот здесь есть и живопись с гор, здесь вот и моя живопись есть. Тут, значит, пейзажи такие вот, очень интересные и симпатичные. Ныр ацы нывтӕ сфидауын кӕндзысты скъолайы къулты аивадмӕ хӕстӕг уӕвыны фадат хъуамӕ алкӕмӕн дӕр уа, куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Ныр проект «Художники детям гор» апарахат кӕндзысты ӕгас Цӕгат Кавказыл. Калоты Дзерассӕ, Дзодзойты Фатимӕ, Темырхъанты Мадинӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Хӕрзизӕр!